anu apa jenenge 50.000 ikan. Jadi apa jenenge tuku 50.000. Aku ora omong. Iya, aku ora omong duitnya 50.000, tapi kan aja takut gitu kan yang tua. Wahai alam, apakah bencimu sudah terlalu dalam? Dengan marah kau luapkan airmu hingga terlewatikan binasa. Wahai alam, apakah dendammu sudah kian membara? Dengan ganas kau goncangkan tanah, robohkan tongkatnya manusia. Dengan ganas kau goncangkan tanahmu, robohkan tonggaknya manusia.